Fuyaka. Amahoro cyane, amahoro rwose. Turambishije Fuyaka. Uyu abawigeze usanga bagahembera gahoro gahoro. Ndabona muracafise ingoga zo gukina football. Ego umuntu arazanye arakubita gahoro gahoro. Cyandi uranse ikirenge hasi. Ntayiruka itabunda hadi twese. Umuntu yakina iminota 90 asigara akina 5 gaca atangura kurespira bidashika. Birumvikana gose. Ego. Usome nagenze neza n'agapanga. Nyakugira Imana. Yari indwi imeze neza, twatanguye nukuyirangiza bimeze neza. Kino gisagara tubayemo casora cari catumberewemwo n'abashitsi. Urazi ko abashitsi ryamara iteka ari umugisha. Muri Bibiliya niho bavuga mu ibaruwa ryandika Abaheburayo ngo barakiriye basanga bakiriye abamarayika. Natwe hano muri sala hafi imiryango 3 canke 4 twarakiriye dusanga twakiriye abamarayika. Turabigina kuwa gatanu, kuwa gatandatu turaja Stockholm. Amandine Stockholm nushaka kuyazingena ari nziza. Mbe akanyamuneza mwagize. Ego harimo n'utwana two mu Bubirigi. Hari ikiganiro bagize hajya abarabona tujya tuntu tuduga tumanuka batwita gute mu Kirundi. Tujya tuntu abantu bagenda baradugira ko. Urabona muri Stockholm hari usanga tuduga tugashikari. Baratubonye rero baravuga yo mu Bubirigi natwo dufise utwo tuntu muri Stockholm Central muri gare. Amaeskalator. Sinzi ngene umuntu yo bivuga mu Kirundi akaduza abantu kakabamanukana. Muri commentaire isigura y'amajambo agoye mukitubwiye mu Kirundi ngene citwa. Ego eskalator mutubwira ingene twokivuga canke turihimbe tugironderere. Ego bararyoherwa cane. Baravuga ingene ico gisagara ari ciza. Arabashe kuja mu bwato, nta muntu aza ngaha ngo agenda atagiye mu bwato. Umuntu akabona no kuri Imana ibintu yaremye ni vyiza. Ku munsi wa Mungu tuca duhurira mu ngoro y'Imana. Kuronka abashitsi ukacubazanira uwabaguhaye, uwabazanye akabashikana. Mbega iteka twaronse muri sala. Ego byari bihimbaye. Nico gituma n'ukuri uyo mugigwa ukwakirana tuwipfurije ibisagara byose. Kumbure muri Afrika uyo mugigwa uracariho aho wowe uri kuragabanuka. N'ukuri abantu ntimwemere yuko ubuzima bugoye butubuza uyo mutima ukwakira wigishika twibaza ngo nugutera imbere. Tukavyipfuriza rero n'abantu bari mu bihugu byo hanze hani Buraya muri Amerika. Niho ubona kubera ingene ubuzima butonze utegerezwa kuraba ukamara umwaka uri kurapanga ingene uzoja kuramutsa umuntu. Ubu bisigaye bigoye ko noca nk'iruhande yo kwa Dive na Amandine nkaca ndodora. Niho muri nako kantu je ndagakumbura vraiment. Murazi gapari biko muravuga gutyo. Burya nta kintu kiryoshe. Niho bihugu vya Buraya urazi ko kugira wakira umushitsi usanga urinda guteguza kugira ngo. Ariko nk'umuntu arenganya ari nko bakagira nka sport akadodora ku muhani wanje ati wompa amazi yo kunywa. Birahimbaye rwose cyane. Sinzi ahantu muri Bible ahantu nasomye sinayimetiza gose umuntu yadodoye ahantu baca muhembuza utuzi. Ego gose cyane. Ni henshi usanga abantu barakiriwe. Hanyuma rero nka Sara na Burahimu barakiriye abashitsi. Abo bashitsi baca babwira ati tuzogaruka mwibungenzi. Amen. Ego ni vyiza cyane, ni vyiza gose. Ibi rero nta handi mu bisanga atari kuri Action Vibes TV. Iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu Vibes TV. Ukwemera kuvyara ubuzima. Ikiganiro ni ikiganiro
ikiganiro c'inkino z'urukundo n'iteka. Murumva ko urwo rukundo twaruhereye muri siporo y'ukuramukanya abashitsi. Umushitsi ntiyigera aba umuzigo, yabaye umuzigo naho umuntu aca atangura kuraba ingene urukundo rutanguye kumubana ruke. Rero ngo kuri twebwe abarundi ni n'umuco dusanganywe. Rero turiko turasozera urutonde rw'ibiganiro bine. Kino ni ikiganiro ca kane, aho twabanye tuganira ibijanye n'izi nkino za Euro ya football yari kirabera muri Allemagne mu Budagi, zarangiye ku munsi wa Mungu. Inkino za Copa America z'umupira w'amaguru n'ubundi zariko zirabera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, zihuza ibihugu vyo muri Amerika y'Epfo no hagati, nazo nyene zararangiye. Uyu munsi turababwira ivy'izo nkino, twishure tubahe n'inyishu y'utubazo twababajije. Ariko ico kiganiro muzosubira mugikurikirane na Edmond hamwe na Chance canke Queen Karel Iranzi, basubire babashikiriza ico kiganiro kijanye n'inyishu ku bibazo twatanze, imbere bababwire n'ivy'ubushimwe ingene bimeze, kuko ino mbonesha kure n'imbonesha kure y'ugo gwaruka iyo miryango turaza kubigaruka ko na Kanyambo Amandine. Rero kaze dusangire kino kiganiro c'inkino z'urukundo, inkino z'iteka. Turi kuri Axia Vibes TV, turi kumwe ntakiri umushitsi n'umusangwa. Mbere nibaza ko muri ibi biganiro tumaranyemwo iminsi vyatumye aronka ubwene gihugu bwa Axia Vibes TV. Ndabwakiriye gose, murakoze Fasi. Ego cane ingene ukunda siporo nabo emwe kubwibatisimu twarose turakugize omoniye wa siporo. Mbega umugoroba mwiza ndiko ndagira kuri Axia Vibes TV. Abo izo ni inema zaba bashitsi. Amen. Ego cane. N'ubutumwa ndazi ko butoroshe tuca tubivuga navyo nyene mukanya. Reka dusabe umukutsa kivi. Jewe nanje muramenyereye ni Patiri Nyatio nkuru nziza Belanov. Umukutsa kivi Amandine, urabona ko no musi yaje yitegura ikiganiro neza. Nibaza yuko ubibona gute? Bitonze neza cyane gose. Bitonze neza gose. Sans faute, zero faute. Reka Chorale Saint Dominique itumirira amate. Shimuyitambire uyu muriho n'uwo gushemeza iyo mana yacu. Ego shima uyitambire uyo mudiho n'uwo gushemeza imana yacu. Uyo mudiho nuwo kuninaza imana yacu, iduha abashitsi, iduha ubuzima tugamagarirwa kubukoresha mu gushigikira abandi. Amandine, hari abantu bavuga ati babaza hirya no hino ati mbega ibyo biganiro mugira kuri Axia Vibes, mbega iyo mbonesha kure ishaka gushika kuki? None Amandine, gira icyo ubwiye abadukurikirana kugira ngo dusangire urugendo turi benshi kandi tubona iyo turiko turaje. Murakoze cyane Pati, murakoze. Umugambi w'iyi televiziyo yacu twifuza gushigikira ingo zikiri nto, izimaze gukura. Ego cyane. Abana bakeneye gushikana ijwi ryabo kure. Ego gwaruka ruko rurakura. Kumbure usanga abafise andi mateleviziyo bafise ingene babitegura, ariko twebwe ngaha anye ni kubuntu. Ego turondera kubaka iteka ryabo cane. Ego mu rugo rwaruka uyu munsi ari mu bisagara, ari mu ntara za ruguru, imico igenda iratituka. Rero kuri no televiziyo ni kugira ngo izo ngo
zifise urugendo rutoyi zagize zishimikije imico myiza ziheze zisangize izindi ngo iyo mico myiza bashimikiye ko ari ingeso nziza runtu ari ingeso nziza ndoramana. Ndabatumiriye kuraba ikiganiro Samumerance yagiranye na Amede, ikiganiro kibereka ivyo bijanye n'imico izongo bagaheza bagashigikira abandi bari hirya no hino kugira ngo abantu babe muri urwo rugamba, kuko kubaka n'urugamba rudasanzwe. Ego cyane bikenera kure umuntu agumiza ko bikenera kuremeshanya, umuntu ntiyibaze ko ari wenyene. Ego cyane ariko izongo ziva mu gwaruka. Muri televiziyo rero ugwaruka rurahafise ikibanza kidasanzwe. Murabona ugwaruka rumaze gushikiriza ibiganiro. Muri urwo gwaruka hari n'ugwaruka rufise amikoro make cane gwahora mwibarabara twataziriye abana b'Imana. Harimwo abafise umugwi w'umupira w'amaguru witwa Akamize FC, no kuvuga abana b'Imana Akimana barafise ukwizigira amizero yabo nahera Akamize FC. Hariho abana batoyi bari mu mashure, biciye kuri no mbonesha kure hakagira abantu bumva bafise umuhamagaro wo gushobora kubashigikira, bagashobora kubashigikira babimenyeshejwe n'imbonesha kure. Ego cyane Pati, baravuga mu Kirundi ngo ukora iciza ukagisanga imbere. Uhaguruke dushigikire televiziyo yacu, isorosoro rigwira iyo rija, niko babivuga mu Kirundi wacu. Ejo uzosanga ufashije uwo mwana mujene ariko arakura, ejo urashobora gusanga abaye umushikiranganje, abaye directeur general, kubera uza waramufashije akiga imbere. Ntiducike inkokora, dushigikire cyane. Nico gituma rero Kanyambata bari karata umwanya ngaha, reka mbe ndakengurukira umupfasoni wa hano sala. Ntitwamusabye uruhushya rwo kumuvuga izina, ariko ariyumva, yagize akageste kavuye ku mutima, akarungikira umunyabigega w'ino televiziyo muri hariya i Bujumbura, Nemeyimana, umupfasoni Nemeyimana Jean d'Arc. Turamukengurukiye cyane ku izina ry'ubwo gwaruka rukina umupira. Hari umupfasoni wo mu gisagara ca Anvers nawe nyene mu kanya tumenyesheje ko agiye kurungika abahungu biwe babiri baja kuramukanya i Burundi, bakazoca baja kuraba uyo mugwi, baja kuraba abo basore kugira ngo bagende babagemuriye, barabe nico bo bandanya baza barabashigikira. Murumva ko ari ibintu vyiteka cyane. Mbega uburyohe kuri Axa Vibes TV. Tubandanye dushigikirana gose cyane. Ivyo rero tubikesha aka kanya utanga. Urabona ari uza gukora ikiganiro uvuye ku kazi, ukavuga uti reka ntange akanya gatoyi kugira ngo iteka ry'abantu ribe riraduga. Amen. None Gamandi n'abantu buba bagira ubwoba bavuga ati ibyo bintu nta muntu yoja kubigira, kuja kwishira ahantu kuri televiziyo. Amandine baremeshe. Ego cyane Pati, murakoze. Ndagomba babwire banywanyi muri ko muradukurikirana, umunsi ngira ikiganiro ca mbere narabwize mbegaga mukama wanje ndavyifasha mukama wanje, ariko nagize nti reka ngende. Biragenda neza, nukuri vyaragenze neza, nta bwoba, kuko uburi kuratanga ibifasha. Televiziyo ishika kure, abumva ururimi rw'iki Kirundi baravyumva. Nawe mupfasoni mushinga ntaye gwari ukuri kurakura, wifuza kugira ico uzodushikiriza kuri Axa Vibes TV, arahawe ikaze. Nimwitinye. Turabashiriraho utunimero arabari i Burundi mushobora guhamagara ko, arabari ngaha i Buraya mushobora kutwakura. Ari ibiganiro mushaka gushikiriza, ico ni cangombwa. Ibiganiro bikuza iteka ry'uwundi nico nyamukuru, nico turondera ngaha. Iteka rishingiye kukungena Imana yaturemye ikaturemana iteka.
ari uburyo, ari igikoresho ushaka gutanga, ari kamera, ari trepied, ari computer, ari microphone. Ego urabona ko nk'ubu tutariko turakoresha ama microphone, ariko ejo uzosanga turiko turazikoresha kubera twatanguriye kuri zero kugira ngo twerekane yuko umukama umutahe nyamukuru yaduhaye ari twebwe nyene. Ego cyane Pati. Ego urakoze cyane Kanyambo kuri ibi biganiro bine twabanyemwo, ndetse ubu ejo ushobora no gufata kino kiganiro ukakigirisha kuko ni ibintu mbona bikurimwo, kanatsinda waratubwiye yuko wakuze uri umusportive akomeye cyane hariya muri paruwase. Mbe niya paruwase yitwa nde? Paruwase Bon Pasteur iri mu gisagara ca Gitega. Paruwase yatureze neza, hakana nibagiye mu kiganiro ca mbere. Iyo paruwase tugikura baratureka tugakorera Imana mu kuba abakorezi. Yego cyane. Hageze mu misa ku munsi w'Imana. Ndavyibuka umupatiri yari ico gihe yitwa Patiri Alberic, Imana imwakire. Twaragira Karista agacagira ati uno munsi hakorera bigeme. Amen. Iyo yari revolution rero, urazi ko n'uyu munsi ari abapatiri batemera ko abigeme bakorera mu maparuwase yabo. Twaragiriwe ubuntu kuri Bon Pasteur, twarakorera n'ukuri. Emwe womengo ni rya sengero ryo ngaha Sara niho ndahabona inkumi nyinshi. Ego. Kandi murambona ngo ni inkumi yawe. Ego cyane. Marabwira abantu muzi ko naranje gukorera kwa patiri. Ngo nivyo gamama nkwego bagatwenga bakumva ngo ni ibintu bitagize, ariko narayikoreye aho ku myaka nari mfise. N'ubu Imana impaye ngiye mu gihugu cy'u Burundi nsenga kuri Bon Pasteur paruwasi ya Nkujiji. Neza cyane. Kwibuka ahantu twaronkeye ubuzima bw'umutima. Wari kuravuga gutyo candibuka yuko n'umwe mu bana basoma neza ibisomwa mu isengero nuko tutaragira ihiganwa nyene, kandi muri ivyo vy'Imana nta higanwa, ariko ni wa mwana asoma igisomo ukumva kiriko kirakuduza. None umukama aduhezagirire inkumi zawe, urumva ko gukorera kwa Yezu ico byaguhaye. Pati n'ukuri gukorera Imana mu buryo bwose ubukorera uburyo gukora pisengero igikorwa cyose ntigipfa ubusa. Ivyamwa biratinda bikaboneka, inkino z'urukundo niteka. Nibaza ko muriko murahimbagwa na kino kiganiro. Turiko turasozera ibiganiro bine, ariko si ukuvuga ko duhagaritse. Mwumvise ko Amandine agiye kubandanya kuko ni niyo wa sport hano kuri Action Vibes TV, akabwira abandi bakenyezi ugwaruka bashinganaye kugira ngo badusangize ibyiza by'inkino ingene zubaka imibiri n'imitima. Reka mukanya tuce turaba iby'inkino ingene byagenze mu Budagi no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hanyuma tubandanye dusangira kino kiyago. Turi kuri Action Vibes TV, mubandanye mugira sabone muri benshi kuko dukeneye abanywanyi 1000 imbere y'ukwezi kwindwi, kuko tuzoca dutangura urundi rugendo rw'abanywanyi barenga 1000 mu mezi 3 azobakurikira gushika mu kw'icumi. Ni higanwa ry'urukundo turimwo. None uko mudukurikirana mugira sabone, mugira share, mugira comment. Ego none umukutsa kivi uno munsi n'ukuri tubona yuko arasharije n'ukuri, aradufasha kugira iki kiganiro turi muri Vibes, adufashe gushiramo akabyino kugushima kako har Saint Dominique. Shimuyitangire uyogiye shimuyishegeze. Urakoze cyane, shimuyishemeze
iyo mana yawe natwe mu gushima mu nkino z'urukundo turaza hano kuri Axia Vibes TV kugira ngo ingo zigira iteka ugwaruka rugira iteka abana b'Imana bahoze mwibarabara bagira iteka kandi ibyo bishoboka kubw'intererano yawe ndiwumvirize gusa nturabe gusa ariko wifatanye natwe mu buryo bwose ubona bushoboka. Eho ya football yarayirangiye mu Budagi, Espagne yaraye yaratsinze ku munsi w'Imana igihugu cy'Ubwongereza ibitsindo 2-1. Urukino rwari ruryoshe cyane, urukino rwa finale. Espagne yaratsinze igitsindo ca mbere, Ubwongereza buragombora, hasigaye iminota 4 Espagne iratsinda igitsindo ca kabiri. Abongereza baba barasubiye gutsindwa inyuma yo gutsindwa mu 2000 n'Ubutaliyano ku mapenalty, basubiye gutaha. Ariko mu buzima nta gucika intege, bakomeze bizigira bazotinda batwara ico gikombe. Ego cyane. Ego kuri Axia Vibes TV nta gucika intege Amandine. Oya cyane. Ego kubandanya umuntu aratinda agashika kuco yifuza, aratinda agashika kuco yifuza. Turacari batoyi, turiko turakura ntiducika intege. Oya. Ego cyane. Ego rero turakeje abakinyi bo muri umugwi wa Espagne. Abantu bari baravuga ati mbega ibintu byo babisigura iyo ntsinzi ni ibyahe. Harimo icambere umumenyereza yarizigiye abakinyi bakiri batoyi bugwaruka. Mbega umumenyereza mwiza. Ego none wumva ico bica bikubwira ikigamandine wewe nk'uwagenye uyu munsi nka umunyi wa sport muri Axia Vibes TV? Nkajo ico bica bimbwiye no guhimiriza no jeune ugwaruka gwacu kuva ku myaka 6 kuduga. Ejo ashaka kuzova mu bakiriya Mbappe. Voilà. Uzonye ko ari umukinyi nkunda aho nabandi bakomeye gose. Nta ubizi. Ego amatara y'abantu arabaho. Nta kubakumira, tubatera intege. Twese abavyeyi tuzoshika kuco twifuza. Hanyuma n'abana bacu ubona bafise amatara arengeje muri za basket. Ngaha muri iki gisagara baravuga abana nka Gial, baravuga abana nka Chris, umwigeme nka Gianna. Baravuga ko iyo bagiye gukina ubona yuko ba wise bari mu ntamba, bafise ingabirano zidasanzwe. Rero gushigikira abana nk'abo ejo urasanga bashoboye kuja gukina mu migwi yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ugasanga nyene barateye imbere cyane. Ego cyane Pati, ciye nibuka ukivuga gutyo. Nagiye amahirwe ndaja kuraba match za basket aha muri Sweden. Hari ukuntu organiza inkino z'imipira. Ego ndashobora gushika mu gihugu ca Hollande kuraba match. Uzugwaruka gwakina mu ma equipe ya y'Ububirigi za Liège aha muri Sweden. Ego abana bakiri bato biruka mu mwanya muto bakagira amanota menshi. Nkori kuraba Pati karakara ruhore no kuvuga yuko tubandanye duhimiriza ugwaruka gwacu gose cyane. Ntibibagire kwiga ariko kandi tubashigikire. Twaramaze gutanga ikiganiro cibutsa ko inkino sugutumwanya zirafasha mu mubiri, ariko kandi gisigaye ari n'inzira yo gushobora gutera imbere mu buzima. Ego no mu nkino za football ngaha turafise nk'ubugwaruka ruriyete bori mu mahiganwa mpuzamakungu. Ni nka Matisse, ni nka Andi Natangira neza, n'urundi gwaruka ruva mu makomine atandukanye bariko baraduga bakagera ku rugero ubona yuko rushimishije cyane. Amen. Ego rero birumvikana cyane kwa ko karorero k'umumenyereza wa Espagne ingene yatoye ba Lamine Yamal bagatora abakinyi nka Williams, agatora abakinyi bakiri batoyi kugira ngo babe muri uyo mugwi. N'ikintu gishobora kutubera karorero mu kungene twizigira ugwaruka. Nonga kuri Axia Vibes TV murabona yuko abana nka Chancel, abana nka Iranzi Queen Carrère n'abandi ba Diane Mugiya ba Dani Laure muzoza murabona
tuzogiye kubona ko bagiye kuza baradufasha mu biganiro bidasanzwe, kuko iyi televiziyo niyo kuduza abantu mu iteka, siyo kwigungana iteka. Ikindi kintu ca kabiri Amandine bavuga yuko catumye umugwi wa Espagne utsinda, nta macakubiri yashizemwo, yaremeye arashiramwo abakinyi babiri, uwo Yamal w'imyaka 16 uyakwijije 17 ari muri iryo higanwa, arashiramwo n'uyo Nico William yamuka. Uyo Nico William yamuka muri Ghana, naho yavukiye muri Espagne. Uyo Yamal yavyawe n'umuvyeyi umwe wo muri Guinea Bissau, acavyagwa n'umumama wo muri Maroc, mugabo arabashira mu mugwi serukiragihugu. Mbega vyiza, nta macakubiri akoresheje. Nta macakubiri yakoresheje. Yagize ati bajya barashoboye, reka ndabashire muri tere, turondera intsinzi, turi ngahanye ngo ducagure ngo ubyo si mu Espanyol, bakinira ekipe, ico gituma ngira bashitse no ku ntsinzi. Ego cane. Amandine narabonye muri commentaire witwa Nick avuga ngo yarigeze kubura ikintu ari muri finale mu rukino ngo kubera ubwoko bwiwe. Nagira ngo ubwira abantu badukurikirana bari muri sport, ubashikiriza ijambo ry'urukundo, ubibutse yuko inkino ahubwo n'umuti w'amacakubiri. Neza cyane Padi. Ego. Binyibukije ndiko ndakura mu gihugu cyacu cy'u Burundi hagiye harabaho ibihe bitoroshe. Abantu bagiye barahuzwa na sport. Ntibaranguriya ngo ari muri ya quartier, uri ava muri ya quartier. Sport yarabahuje. Twigiye hamwe twese. Ivyo by'amacakubiri ntaco bimaze. Urukino rwa sport, rwa football, rwa basket, iba natation, iba na cyclisme, nibuka ko igendo eruka wasitse. Vyose tutaravyo tuva ntitugira ibintu byo kudutandukanya, duhuzwe niyo sport dushaka kugira, tuzoshika kure cyane. Hanyuma mu gihe uhuye n'umuntu ako gatima k'amacakubiri kamaze kumushikamwo, urashobora kuresista, we ubandanya naho yoshaka kukurenganya, wewe ntumwishure, n'umutima muba ukamwishura, ubandanya wimenyereza gose. Kumbure vyo namuhindura n'uwo muntu. Ego. Ciye nibuka ko hari umukinyi w'umurundikazi mu Bufaransa wandungikiye ifoto yiwe, woba wibuka izina ryiwe ga Amandine akina basket. Ines ariko aratera imbere cyane. Ego cyane. Ego ageze kure. Nukuri tuzogaruka kuri uyu mukinyi, uzoturonderere amakuru yiwe kugira ngo dutere impunga abari ugwaruka rukiri ruto rwibaza yuko ruriko ruratumwanya hariya mu migwi ya Regazere, Le Copine n'izindi. Patu unumwico shoboye ndogerageze. Ego cyane, turi kuri Action Vibes TV. Nibaza ko mwumva iyi vibes muri iki kiganiro, aho turiko turasozera inkino za Euro na Copa America dukeza Espagne. Tako turababwira ibituma bavuga yuko Espagne yo baratsinze, ubwa mbere gukinisha, kwizigira abakinyi bakiri bato, aho iyindi migwi bashira inyuma. Uravye nk'Ubufaransa umenyereza Deschamps, usanga bakamavinga ba Zaire Emery n'abandi bataronka ikibanza, ariko ugasanga muri Espagne barizigira abana bakiri bato y'imyaka 16, imyaka 17, hanyuma kutavangura, ico ni kintu ciza cane. Hanyuma abakurikiranira umupira w'amaguru hagufi babifisemo ubumenyi baranavuga yuko umumenyereza wa Espagne ntiyazaratora systeme yagirisha, niyo nyene yatanguje atinda abari yaheza akoresha. Mbe burya muri basket muragira systeme. Ego bivana n'umuntu n'umumenyereza, naza gashamwe babyitwa ko babimenyereye, bakarondera amanota mu mwanya wa mbere, akaza aravanga bose akabakinisha. Nta kintu kiryoshe wicaye urindi wambaye tenda za sport, ugafunga n'ugakina n'iyo minota ibiri, bigaca bibabaza iyo witegura urukino ugataha utagiye muri utagiye gukina, ucika inkokora. Ariko
nukuza umuntu aragumiza ko ntiducike inkokora uratinda ugashikirwa nawe. Ego muri Copa America umugwi wa Argentine warawutwaye igikombe gira 16 cyo muri Amerika y'Epfo mu gutsinda umugwi wa Colombia igitsindo kimwe ku busa. Twarabonye amarira ya Messi ko yavuye mu rukino rutarahera atangura kwibaza yuko bahava batsindwa, ariko ayo marira ahinduka akanyamuneza kuko umukinyi Lautaro akinira umugwi wa Inter de Milan Martinez nibaza ko ari uko yitwara batsindira igitsindo hasigaye iminota mikeyi. Argentine uhora uyumva Argentine yari kinwamo Maradona uragahembera natujya dupasi waturamaje nabona yuko utakina basket gusa. Rero yarayitsinze turakengurukiye abakunzi b'umugwi wa Argentine kuri iyo ntsinzi baraye bagize. Reka rero mu kanya tuce tubaha inyishu z'utubazo twagiye turababaza. Nababwiye yuko Edmond Chancel na Queen Karel bazoheza bakabagirira ejo ikindi kiganiro kizobafasha kumva abagiye muri iryo higanwa, abatsinze, kumbure babamenyeshe na ryari mwohurira ngaho i Bujumbura kugira ngo mwakire udushimwe. Reka dusubire dusabe umukutsa kivi adufashe inyuma ya kamera. Turabona yuko aguma yagavye kugira ngo tubandanye dushima Imana. Ni Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu. Vibes TV, ukwemera kubyara ubuzima. Amen, amen. Bakristo mwese mwumva mufise ingorane, izere iyo mana izobishura. Canibuka rya jambo riduherekeza Mandine watubwiye ngo shobozwa vyose na Yezu mwiza minkomezi. Mugende mwibaruwa Paulo yandikiye abanyafilipi igabane ca 4 akarongo k'13 mukino urukino rwo gusoma ijambo ry'Imana. Rero ikibazo ca mbere cavuga giti abakinyi babiri bavuye hamwe n'abandi bagataha muhira kandi bibujijwe gusiga abandi. Abo bakinyi ni bandega Amandine? Abo bakinyi wa mbere yitwa Phil Foden, wa kabiri yitwa Kings Coman. Urakoze cyane. Phil Foden wo mugi akinira igihugu c'Ubwongereza, akina muri Manchester City, na Kingsley Coman yahora akinira umugwi wa Bayern Munich. Bari bavuga ko bashobora kumugurisha muri Paris Saint-Germain canke yindi migwi, bakaba baratashe batahukanywe n'iki kuja kuraba abakenyezi babo bari bibarutse. Urumva ngene biryoshe. Iteka ry'ubuzima rirasumba ihiganwa ry'umupira w'amaguru. Umukenyezi yibarutse umuntu turarenga kwa yandi mategeko tukaja kumuraba. Mu bisanzwe nikizira kusiga umugwi w'abandi ukoraniye hamwe ukagenda handi yugiye ntugaruka. Hari isumbi bindi, hari gisumbi kindi ubuzima. Hanyuma rero harakantu Kingsley Coman uwo bubakanye n'umusuedoise. Mbega iteka muri Suède. Tuzobigaruka ko ni ya brassage ni ya métissage ko Kingsley Coman arirabura, hanyuma rero gushika uyu munsi nta musuedoise yirabura, bisigura yuko urukundo rutagira imbibe, ntirugira amabara, ntirugira n'intara, kuko jewe mva mu gisagara ca Bujumbura nawe ukava mu gisagara ca Gitega. Urumva urukino ruca urukino ucharuduhuza. Amina. Rero bega umugwi muri Euro washitse muri kimwe ca 4 ubugira gatatu, ukaba warashitse muri kimwe ca 4 uyu mwaka. Uyo mugwi nuwahe Amandine? Uwo mugwi
umugwi w'igihugu ca Turki. Umugwi wa Turki warashitseyo muri 2008 ukabusiye gushika muri 2004. Ibihugu bibiri vyamukamwo bivukamwo ishengero rya Protestani ryavuye rivamwo ayandi mashengero mu bihugu vyashitse muri quart de finale. Ivyo bihugu n'ivyahe mu bihugu vyashitse muri 8e de finale, ahubwo ivyo bihugu n'ivyahe? Ivyo bihugu ni Angleterre et Allemagne. Angleterre et Allemagne niho havutse hamuka amashengero y'abaprotestane bivuye kuri mwe twita Luther, hanyuma rero na Anglicanisme bivuye ku mwami Henri VIII yavuze ati ubu ujewe ndahagaritse sindi kumwe na papa, tangura iryo shengero. Ayo mashengero rero n'amashengero akomeye cyane yavuye yamuka ko ayandi mashengero atandukanye. Tuzobigarukako kugira ngo twumve yuko mu madini yacu duhamagariwe kurondera ibitwegeranya, ibitwungira ubumwe. Hanyuma bega igihugu n'icahe, hari umupapa yabaye umweranda yigeze kugira ati mwigeme w'imfura we Eklezia uracakurikiza indagano z'ibatisimu zawe. Ico gihugu n'icahe? Ico gihugu ni igihugu c'Ubufaransa. Igihugu c'Ubufaransa nico papa umweranda Papa Yohani Paulo wa kabiri hari Bourget mu 1990 sinibuka neza, ariko ayarahejeje arakoresha amajambo ati fille aînée de l'église es-tu fidèle à tes promesses. Ayo majambo yabwiye igihugu c'Ubufaransa kuko cigeze kuba mu kwemera gukomeye cane ku Eklezia Katolika, ariko buhoro buhoro bikagenda biragabanuka. Nzobaronderera umwaka kuko sinshaka kubahenda, ndabonye ko ntawanditse neza. Haraciye imyaka 100 ikijanye n'urwego rwa kalifa twogereranya na papa muri Eklezia Katolika, nukuvuga urwego rwahuza abayisilamu bose ku isi. Urwo rwego ruhagaritswe, vyabereye mu gihugu cahe? Vyabereye mu gihugu ca Turki. Mu gihugu ca Turkiya niho urwo rwego rwahagarikwa, naho mu mitima y'abayisilamu haguma iyo nyota y'umukalifa. Abahuza bose ari babagenda rero baravyiyitirira, ariko urwo rwego rwarahagaritswe muri Turkiya haraciye imyaka 100. Hanyuma umugwi wa kabiri w'ibibazo, mbega umuvyeyi akina umupira w'amaguru yigeze kwifuza kuba patiri agaheza akavyara n'umwana yakinyiza inkino za quart de finale, za demi finale. Uyo mupapa yitwa nde? N'uyo mwana yibarutse uno musi akina umupira w'amaguru, nawe nyene yashitse muri demi finale, yitwa nde? Uwo muvyeyi yitwa Lilian Thuram. Lilian Thuram. Umwana akaba yitwa Marcus Thuram. Marcus Thuram. Eka nubwo n'ubutumwa pasi. Birakomeye gose, birakomeye cyane. Ego bitwereka yuko abakinyi umupira w'amaguru bafise indoto zitandukanye. Ego hanyuma umuryango wa neocatechumenal, chemin neocatechumenal, ifasha abantu gusubiramwo iby'abatisimu tuba twararonse, ukagenda urazirikana intambwe zayo zose. Uyo muryango wavukiye hehe? Uwo muryango wavukiye mu gihugu ca Espagne. Umuryango wavukiye mu gihugu ca Espagne, utangujwe n'abarayike babiri, uwitwa Kiko Arguero hamwe na Carmen Hernandez. N'umuryango uri kuratuma Eklezia ibamwe abakristu biyubura mu ndagano zabo z'ibatisimu, bigaheza bigatuma inkuru nziza ishikira abantu benshi cyane. Iyo usanze imiryango y'abazungu nko mu Butaliyano, muri Espagne, ugasanga bafise abana 3, 4, 5, uzoca umenya yuko 80% bari muri iyo chemin neocatechumenal. Barabigisha kubandanya batanga ubuzima, aho ngahi burayubona umuryango myinshi usanga ari umwana umwe, iyo binanase bakaba babiri, ariko benshi ubu usigaye usanga ari umwana umwe gusa. Ego
rero twagira duheze umukinyi akinira Espagne twoshira mu ma legende ariko atavuka mu gihugu ca Espagne kuko izi nkino ziteka n'urukundo twazishize muri iryo bara rya métissage rya brassage ryo guhura n'abantu. Mbega uyo mu legende yuvuze football yo muri Espagne turabajije Espagne cyane kuko niyo yatwaye Euro. Mbega uyo mukinyi ninde? Uwo mukinyi akaba yitwa Alfredo Di Stefano. Alfredo Di Stefano nuyo rero yavuka muri Argentine, arayitwaye Copa America, araza arakina muri Real Madrid, mbere arakinira n'umugwi wa Espagne. Murumva rero yuko umupira uhuza abantu. Izo nizo nyishu rero kutubazo twatanze, ariko iki kiganiro cihariye kuri izi nkino kuri rihiganwa muzosubira mugishikirizwe na Edmond Karel Queen hamwe na Chancel kugira ngo mwumve ingene ivy'ubushimwe kubahiganywe bizogenda. Turiko turagenda tugana umusozo wa kino kiganiro. Reka umukutsa kivi asubire atumirire amate gatoyi, hanyuma rero duhave dusozera nidushaka kubarambira. Ego shima uyishemeze ni ikiganiro c'inkino z'urukundo n'iteka kuri Axia Vibes TV. Ukwemera kubyara ubuzima, turi kumwe na Kanyambo Amandine yaduherekeje muri ibi biganiro bine. Tumukengurukira cyane kubona iki ciyumviro cino mbonesha kure yaragifashe mu minwe, kuko asanganywe umutima wo gushigikira abantu n'abandi. Uyo mutima nawo mukaba mwumvise ko awuvoma muri paroisse Bon Pasteur. Turamaramukije abakristo bose bo muri Bon Pasteur, bo kumucunguzi, bo kuri Kristo Roi, ama paruwase yose yo mu Kirimiro, ama paruwase yose y'u Burundi, mbere dukeza abaraye barose ibanga ry'ubusaserdoti kuwa gatandatu uheze. Mbega Amandine, woba warumaze kuja mu rubanza rw'umusaserdoti mushasha ukiri Burundi? Yego cyane Pati, narigeze kugirirwa ubuntu niko navyite gutyo. Ndi muri école secondaire, hariho le cousin de ma mère yaronka ubusaserdoti, muvyara wa mama. Mugabo rero hari ikintu n'ubu ngira uzoromwa ko kidusigurira imisa y'ubwa mbere yayisomeye muri paruwasi wabo, paruwasi ndava muri Buziracanda mu Ntara. Ubu yarabaye paruwasi Buziracanda. Okay, naragiye aratumira umuryango bamushigikiye, icyayi kiryoshe rero. Umwigisha yamwigishije mu mwaka wa gatandatu yatumye atora Congo National, yamuhaye ikibanza c'iteka. Rimwe duhora tuvuga kuri Axia Vibes TV, iteka ry'umuntu. Abatazi ibintu bya konkuru murakurikirana ikiganiro twagiranye n'umupfasoni Anastasie atwibutsa ingene konkuru itari yoroshe. Mbere turateye intege abanyeshuri baraye bahejeje exeta i Burundi, muzotubwire ingene yari imeze. Rero tukabananya dukeza abasaserdoti bo mu ntara ya Bubanza batiwe muri iryo banga, abasaserdoti bo muri diocese ya Bubanza murambabarira, abo muri diocese nkuru ya Bujumbura nabo nyene batiwe hariya muri paruwase ya Bukeye paruwasi maze kubyara abapatiri benshi cyane. Turaramukije patiri mukuru, abasaserdoti basangiye ubutumwa, ababikira benshi. Hariho ishure riramura cyane hajya Lycée de l'Annonciation, mu Bukeye Lycée Notre Dame du Sourire, amashure y'abafurera bene Paulo, hariyo amashure menshi hajya mu Bukeye. Turakeje rero muri kuno kwezi abapatiri bariko baragenda bibuka
amayubire y'imyaka bamaze batiwe nanje ngaha kuwa gatanu w'indwi yahera itariki 5 nariko ndagacamo. Ego cyane pa mubandanye mukomera muri iryo bantu. Ego abapatiri bavukanye Terence na Mathias ni tariki 15 ejo hari kuwa mbere bariko ninahaza patiri wiri mu Bufaransa imyaka 19 yariko araninahaza imyaka 20 ba patiri Deo Bizimana na bagenzi be patiri mukuru wa Paroisse Saint Joseph nabo bari kumwe turabakeje cyane gose umukama bandanye aduha abatumwa benshi kandi beranda ako kantu karakomeye gose. Ego nagira ngo ukeze abapatiri bo mu muryango bariko barahimbaza yubire. Ego cyane patiri murakoze. Ego turakeje patiri Prudent akorera ubutumwa bwiwe mu gihugu cy'Ubufaransa. Patiri Prudent yubire nziza. Ego ntitwibagiye patiri Alain Desire yaje gushigikira urubanza rwo kubaka Rukristo muri iki gihugu ca Swede. Ego akorera ubutumwa mu gihugu cy'Ubutaliyano. Patiri Alain Desire ciao buona festa. Auguri nkaca ndangiriza ku ndamutso ya patiri Manirambona Christophe wamukuze w'umuvyeyi wanje yatumye nshobora kuja mu misa ya mbere yo kubona aho ubusasere aho aronka ahagira imisa ya mbere ari umusaseredo muri Paroisse Buziracanda n'abandi bapatiri bose. Ego ubu nibaza ko patiri Christophe yobageze muri Paroisse Mutumba sinzi ko ari ubutumwa bushasha buba baramuhaye. Turamuramukije cyane patiri mukuru wa Paroisse Buziracanda wagiyemo mu misa ya mbere y'umukwanguro. Nitwaronka kanya mu kindi kiganiro nzosigura ibijanye n'iyo nkuka y'umukwanguro, ariko abakiriso muri Paroisse Buziracanda umengo hari habitwa ba Godefroy bakukira iyo Paroisse kandi Godefroy nibaza ko mu muzi Amandine. Ego cyane pana aho mwizi cyo nibuka patiri Christophe ari mu muryango na Godefroy. Ego urabyumva ucubona iby'urugo rwa Ivana hariya muri Bretagne bigenda birahura. Ego cyane pana urukundo. Ego murumva iyo utanguye uvuga umuntu umwe uragenda ugasanga wavuze abantu bose ko niko Imana yabishatse. turi umubiri umwe, turi abantu bamwe, twigumire mu rukundo mu rukino rw'urukundo n'iteka. Cyari ikiganiro cy'inkino z'urukundo mukurikirana gusa kuri Axia Vibes TV. None Gamandine bwira abakurikirana ibiganiro bya Axia Vibes TV babandanye bagira sabone, babandanye bagira comment, share n'ibindi. Ego cyane ntimuvyibagire, ntimurabe gusa ngo murengane oya abanywanyi murabe mwongera mugira sabone. Ego mukoze cyane kuko dukeneye gushika kure tufashijwe na bamwebwe. Murakoze gose. Utunimero tugushobora gufasha turaza kudushirako munsi y'ikiganiro muca mubibona ubwa mbere ari ngaha abari Buraya biciye hano muri Sweden, abari Burundi biciye i Bujumbura. Ariko igikuru nuko mwumvise ko ino mbonesha kuri ari gushikira ingo zikiri ntoyi zisangiza ubuzima, abakuza bato, ugwaruka rufise amikoro rutagira amikoro, biciye kuri no television iteka rya twese rikaguma ryiyubaka. Twari kumwe na Kanyambo Amandine muri Paroisse Bon Pasteur Igitega. Ego mwari kumwe nanje Padre Ignazio Nkurunziza Belanove adufasha kurangura ubutumwa muri iki gihugu ca Suède. Umukama batuzigamire pa. Urakoze cyane muri Mission Catholique Burundo-Rwandaise en Suède. Twari kumwe n'umukutsa kivi mugiye kuzobona mu biganiro bitandukanye nawe nyene adushigikira duherekeza. Turamuhaye ikaze. Amen. None bye tugira tugende duhererekanya ka gapira ndabe ko Amandine akigahembera usigara amahoro.
hazama na data nina hazama na mwana na mutima mweranda imyaka n'imyaka